My favorite lesson. My favorite lesson. My मतलब मेरा पसंदीदा सबक है, माँ पसंदीदा सबक. My name is Kate. My name is Kate. नेम वही नाम था, नामे था. मेरा नाम केट है, माँ नामा केट था. I am 10. I am 10 मतलब दलते की दा खपल उमर खाए. ज़्यादा लस कालो यम 10 वही लस था. I am in the 4th form. I am in the 4th form. 4th वही सलोरम था. फॉर्म असल मतलब शिकल दे, खुदलता मतलब वन आगलू क्लास. ज़ा पसलोरम क्लास के यम, ज़ा पसलोरम जमात के यम. I go to school every day. I go to school every day. I go to ज़ा ज़मा स्कूल ता every day हर हफ्ता, ज़ा हर हफ्ता स्कूल ता ज़म. I have 4 or 5 lessons every day. I have 4 or 5 lessons every day. I have 4. I have imavi 4 or 5 pinsalor या पिंजा सबकुना हर औरज जमा सलोर या पिंजा सबकुना भी. My favorite lesson is English. एमो पसंदीदा चिकम सबक ते हागा अंग्रेजी दा. We have English lessons 4 times a week. हफ्ते के मुंद अंग्रेज़ी सबकुना सलोर ज़लवी. We study new words. वर्ड्स वही अल्फाज लफ्ज़ुन था. मुंग नवी लफ्ज़ुना ज़िदा काओ, मताला को ज़दकाओ वायु. Read text and write dictations at English lessons. Dictation वही खुशखते था. मुंगा खुशखती ज़दकाओ, सबकुना वायु नवी टकी ज़दकाओ वो अंग्रेज़ी सबक के अंग्रेज़ी क्लास के. We play वही गेम था, लोबे था. Different games at every lesson. मुंग पहाड़ियों सबक के नवी नवी गेमुना कहो, नवी नवी गेमुना कहो, केलुना कहो. Our teacher has a big collection of cards and picture. Collection वही ज़ाहिर था. Our teacher अमुंग उस्ताद सरा कार्डुना और तस्वीरुना यो गटा ज़ाहिरा था. That's why ज़का our lessons are always interesting. Interesting वही दिलचस्प था. दे वजह ज़मून चे तुमरा हाँ सबकुना दी आगा डेर दिलचस्प मतलब मज़ेदार वे. 5 cows lived in a little forest. 5 cows, 5 मतलब पिंजा cows ख्वागान. lived पाते के दल उसे दल in a little forest. forest सहरा मतलब जंगल के. पिंजा ख्वागान पयो ओड़ू की जंगल के उसे दल. they ate fresh grass in a large green meadow. They ate दो बखड़ल fresh grass ताज़ा वाहाँ in a large green meadow मतलब दो बताज़ा वहाँ पयोज़मगे के पयोकाई के शीन खुराक पे रोज़ाना खड़ल. They were kind friends. दाखपला के मेहरबान दोस्त मलगरियो हम मलगरियो. They decided to do everything together. They decided they दा फैसला उकड़ा to do everything together चमुंग बाहर सा खपला के योबल सरा को खपला के बेखो. So the lions could not attack them for foods. ज़का ची शेर खपल खुराक दे परा पदों बंदे हमला न होके. One day यौरस the 5 cows fought. the पिंजा वागान खपला के लंजाओ कड़ा फाट मतलब खख शवाल सारा. and each one started to eat grass in a different place. और हर यो चिकम वाओ पर बेल जुइनों के वाहा ख्वाड़ल शुरू कड़ल मतलब बेल शवाल. the lions decided शेर
دا سوچ وکړو فیصله وکړه. The lions decided to seize the opportunity and kill them one by one. شیرونو چې کومو هغې د موقعې نه فایده واخیسته او فیصله یې وکړه چې اوس په د یو د یې مړ کړو او به یې خورو. د کهانۍ مطلب دا دی یونټي از اسټرینث. اخلاق اتحاد کې طاقت وي. اتفاق میں برکت ہے. چې اتفاق کې برکت وي مطلب دی چې په یو ځای باندې وو شیر دی باندې حمله نشله کوی. چې کله دوی جدا شول خپله کې لنجه وکړه نو شیر یو کرکې دوی وخوړل. I am a good student. I am زیم a good یو ها student زده کوونکی. زه یو ها زده کوونکی یم. میں ایک اچھا طالب علم ہوں. I can follow the rules at school and respect school property. I always remember to be very gentle with our classroom school books. I do not write in these books. I do not tear their pages either. I love books and do not want to see any school books ruined. I can respect school property. I am a good student. मैं एक अच्छा तालिब इल्म हूँ. I can follow the rules at school and respect school property. मैं स्कूल में कवायद की पैरोकारी कर सकता हूँ और स्कूल की जायदाद का एहतराम कर सकता हूँ. मतलब स्कूल چې کم جایداد دی स्कूल کې چې کم پراپرټي ده هغې ښه احترام سره هغې حفاظت کولی شم. I always remember to be a very gentle with our classroom school books. मुझे हमेशा हमारे क्लासरूम की स्कूल की किताबों के साथ बहुत नरम रवैया रखना याद है. I do not write in these books. I do not write in these books. मैं इन किताबों में नहीं लिखता. I do not tear their pages either. मैं इनके सफ़ात में भी नहीं पढ़ता. I love books and do not want to see any school books ruined. और स्कूल की किसी किताब को बर्बाद होने नहीं देखना चाहता. मैं किताबों से मोहब्बत करता हूँ. I can respect school property. मैं स्कूल की जायदाद का एहतराम करता हूँ. The foolish donkey. foolish वाई बेवकूफ़, donkey मतलब खरा गद्दा. The foolish donkey बेवकूफ़ गद्दा. A salt seller used to carry the salt bag on his donkey to the market every day. On the way, they had to cross a stream. One day, the donkey suddenly tumbled down the stream and the salt bag also fell into the water. The salt dissolved in the water and hence the bag became very light to carry. The donkey was happy. Then the donkey started to play the same trick every day. The salt seller came to understand the trick and decided to teach a lesson to it. The next day, he loaded a cotton bag on the donkey. Again, it played the same trick, hoping that the cotton bag would be still lighter. Luck won't favor always. A foolish donkey यो बेवकूफ़ा खरा एक बेवकूफ़ गधा. A salt seller एक नमक बेचने वाला मतलब मालगी हरसउन के used to carry the salt bag अगीबा से कवल च द मालगी बेग मालगी बुझे बे पखरे बांधते रोज़ाना मार्केट तवड़ला. On the way पलारे बांधते they had to cross a stream. पलारे मंदे दोई stream वही नदी था दोई वो नदी मंदे क्रॉस के दल. One day, yours, the donkey suddenly tumbled down. गदच कुमुआ अचानक नदी था दे उबोता और ओर से दला बरवाज दला. And
The salt bag also fell into the water او د مالګې بسته هم اوبو ته واچېدله. The salt dissolved in water مالګه چې کومه اوبو کې حل شوه. dissolve وایي حل کولو ته. And hence the bag became very light to carry. هغه اوبو کې حل شوه نو بیگ ډېر هلکه شو وړلو کې. The donkey was happy. د کومه خره چې وه هغه خوشحاله شوه. Then the donkey started. بیا د خرې شروع کړل to play the same trick. دی به روزانه دغه ټریک کوو چې ځان به یې اوبو ته غورځوو او بیا به چې کوم بیگ بسته به دې باندې ایښې وه هغه به هلکه شوه. The salt seller came to understand the trick. د مالګې خرڅونکی چې کوم و هغه په د خرې په کوم ټریک کوو هغې باندې پوه شو and decided to teach a lesson to it. او دا فیصله یې وکړه چې دې ته زه اوس یو سبق وښیم. The next day he loaded a cotton bag on the donkey. په مخکینۍ ورځ باندې هغې د یو د کاټن مطلب مالوچ یو کاټن داسې کپړې والا شای بیگ یې ډک کړو انسټیډ آف نمک مالګې بجای کاټن بیگ ته واچوو او په ډنګې باندې یې لوډ کړو. ډنګې باندې بازار طرف ته روان شو. Again it played the same trick. چې کله د خرې بیا دغه سیم ټریک وکړو خپل ځان یې اوبو ته واچوو دې امید سره چې دا کوم بیگ چې دی دا به لږ هلکه شي خو هغه هغې نه هم دروند شو ځکه چې هغه خو اوبه جذب کړې. د کهانۍ مطلب دا ده چې قسمت چې دا هغه همیشه تا ته لاس نه درکوي. The fox and the crow. لومړی اور کوه. فوکس وایي لومړی ته کرو وایي کارغه ته. Once upon a time ایک دفعه کا ذکر ہے. There was a crow هلته یو کارغه و. He had a piece of meat. هغې سره د غوښې یو ټوکړه وه. پیس وایي ټوکړه میټ غوښه. A hungry fox came there. hungry وایي وږی. fox یو وږی لومړی هلته لاړه. His mouth watered. هغې خولې کې اوبه راغلې. When he saw the piece of meat چې کله هغې د غوښې حصه وکته. He thought of playing. هغې یو پلین سوچ وکړو to get it چې هغه ونه حاصل کړي. He praised the voice of crow. هغې د کوم کارغه آواز تعریف وکړو. The fox said him to sing a song. لومړی ورته وویل چې ما ته یو سندره ووایه ګانا ووایه. When the crow opened his mouth to sing. When the crow opened his mouth to sing. چې کله د کارغه خپله خوله کولاو کړه چې ګانې دپاره چې زه ګانا ووایم. The piece of meat fell down. هغه غوښه چې کومه توکړه وه هغه لاندې ونه لاړه. The fox ate. کومه لومړی وه هغې وخوړه and went away او منډې کړه لاړه. Beware of litter مطلب اهلکي مطلب دا چپلوسی سے بچو. چپلوسی نه ځان بچ کړئ.